Nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer TV. Ɛ jɔw banɛ liŋɛ ɛ jɔw mi go̱o̱r liɛŋ. Ɛ banɛ ruac kɛ kui̱ riŋ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wi̱c kä Juba. Banɛ ruac kɛ kui̱ Juba kɛ lia̱a̱dan a li̱w Nuääri kɛ jɛ rɛy wi̱c kä Juba. Kɛ tet ja̱a̱ni. Ɛ banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl nɛmɛ ɛ breaking news kiɛ lɛr jiɛth ɛ lɔaac ce̱tkɛ mi da̱a̱n ɛ ŋäc kɔnɛ. Ɛ banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer TV go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n derɛ jɔw mɛ derɛ jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn kä derɛ cup kä nɛy diaal. Mi ci liŋ ni wän kä cä gɔaa kä mi kɛn i̱ liŋ go̱o̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi nɛmɛ bi jɛ liŋ ɛn tämɛ. Ɛ kɛ jɔw mi ca lat rɛy wec kä Juba mi go̱o̱r ɣöö dee kɔn diaal ɛ liŋ ɛn bia kɛ mal. Ɛ ɛn walɛ mi ruac kɔnɛ ɛ cäŋ kä 19 kä pay 6 ruɔ̱n 2025, banɛ jɔw mi banɛ jɛ kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ ben kɛ jɛ. Ɛ kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ji̱ Juba tiɛɛtdɛ ro̱o̱dun bi ja̱a̱ŋ bikɛ yɛ thuk. Ca wä Nuäärä mi doctor ca jɛ näk rɛy wi̱c kä Juba. Ɛ jɛn da̱a̱n banɛ kuɛn kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ di. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n derɛ jɛ nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Ɛ kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö nɛnɛ ca wä Nuäärä mi cɔal i̱ Doctor Pur Jɔk ca jɛ näk rɛy wi̱c kä Juba. Ɛn wä Nuäärä nɔmɔ wa jɛn ɛ doctor, wa jɛn lɛtdɛ kɛ nɛy tin cɔal kɛ ji̱ humanitarian ɛ lo̱ jɛn la luäk la thopɛ. Ɛ wa rɛy wi̱c kä Juba gua̱thdan tëë thi̱n ɛ wa jɛn cɛ wä rɛy hotel kä kiɛ diɛw jɛ cɛ jur kɛ hotel. Ca lat ɣöö jɛn nakä jɛ rɛy hotel kä kä Muniki area. Muniki rɛy wi̱c kä Juba. Ca lat ɣöö jɛn nakä jɛ nɛy ti kueckɛ kɛ nɛy tin kɔn tin ca jɛ näk kua̱ckɛ jɛ. Ca lat ɣöö ca ro̱lɛ ca jɛ yieth kɛ duɔ̱ɔ̱r kiɛ ca jɛ pi̱em thi̱n. Kä ca jɛ gɛn ɣöö ji̱thdɛ cɛ lo̱ny kɛ riɛm. Kä ci wumdɛ bä cɛ lo̱ny kɛ riɛm gua̱thdan ɛn ca jɛ examine thi̱n ɛ nɛy tin kɔn ti la dɔktori. Kɛ ɣöö ca puɔ̱nydɛ ca jɛ guic gua̱thdan ɛn ca jɛ näk thi̱n rɛy hotel kä kä Muniki. Ca lat ni ɣöö ca näk kɛ näk mi ci rɔɔdɛ lot kiɛ näk mi bec bec ɛlɔ̱ŋ ɛ nɛy ti kueckɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛn wut Nuäärä nɔmɔ ɛ wut Nuäärä kä Unity State. Ɛ jɛn gua̱thdan tëë thi̱n tëë kä Unity State. Duundɛ ɣöö nakä jɛ rɛy wec kä Juba. Ɛ jɛn ɛ lɛɛt mi lät kɛ nɛy tin la luäk ɛ thöpkɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛnɔnɔ rɛy wec ɛn daan ɛn cɔl kɛn ɛn ɣöö South Sudan la luäk ku la thöpkɛ thi̱n mɛn ka̱m kɛ nɛy tin kɔn tin go̱r kɛ luäk. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɔw mi ca lat ɛ nɛy tin kɔn tin thieek ɛ ramdan ɛn ca näk ɛn cɔal kɛ Doctor Pur Jɔk. Ci kɛ lat ɛn ɣöö cɔl kɛn kumɛ South Sudan kä ɣöö dee nɛy diaal ɛn kɔn tin ca Doctor Pur Jɔk ca jɛ näk rɛy wec kä Juba. Kä ɣöö dee kɛ nööŋ kɛ ŋuɔ̱t kiɛ dee kɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ näk kɛn raan. Jɔw ɛmɛ ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱r di yɛn ɛ liŋ kɛ nhiam. Canɛ kumɛ ruac gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛŋu mi tuɔɔk kä ɣöö ba wut Nuäärä ba jɛ näk rɛy wec kä Juba? Nɛmɛ ci jɛn cäŋ ɛ nhiam. Juba ca lat ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö la naalɛ kɛnɛ bath thi̱n ŋäc kɔn ni ciaŋ. Dɔ̱ŋ mi ci wä wi̱i̱ ja̱l ba ji̱ kɛp ɛ nɛy ti kueckɛ dɔ̱ŋ kɛ ji̱ national security ca ŋäc kɛ nɛy ti kɔn ɛ na̱k kɛ na̱k kɛ nɛy ti la jäl kɛ civili kiɛ lɛ kɛn jäl kɛ bieyni ti nyuɔth ɛn ɣöö kɛn cikɛ dicni kä kɛn kɛ ji̱ national security. Nɛy tɔ̱ la kɛn wälɛ kɛn ka target ni ciaŋ gua̱thni ti ŋuan. Duundɛ ɣöö ci Nuäär ci kɛn ɛ ŋäc. Mɛ nhiam Nuäär guic kɛn ɛn ɣöö ko̱rdan ɛ tuɔɔk kä Unity State, ko̱rdan ɛ tuɔɔk kä Fangak, ko̱rdan ɛ tuɔɔk kä Nasir, ko̱rdan ɛ tuɔɔk kä Loŋocuk ɛn ɣöö cakɛ dee target kɛ jɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Bia dhil ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ Nuäärä ni gua̱a̱th tëë thi̱n ji̱n ci ji̱n ci lɔr kiɛ ci ji̱n safe. Go̱o̱r jɛn ɛn ɣöö dee raan rɔɔdɛ gaŋ. Mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö nyieeny kɔn kɛ ja̱a̱ŋ wi̱ni kɔn tin te kɔn thi̱n ce̱tkɛ tɛɛt kä nyieeny kɔn kɛ do̱r in kɔ̱kiɛn. Kɔn bäni dee kɔn jek bɛ guänh tin kɔn te kɔn thi̱n. Cu jɛ guic ɛn ɣöö ji̱n mi cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit kiɛ ti rɛy wi̱c kä Juba ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci ja̱ŋ cɛ jɛ dee target ɛ kɛ ɣöö nyieeny Nuääri thɔŋ mi kɛ ni ti kɔn la ja̱a̱ŋ. Mɛn tuɔɔk dee wecdan kɔn Nuääri ɛ riɛk. So dee yɛn a ŋäc ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ riɛk. So mi ci tuɔɔk kä dämandan ɛn walɛ kä Doctor Pur Jɔk ɛ riɛk mi di̱i̱t mi go̱o̱r ɣöö dee lɛ la listen kä Nuääri diaal kɔn tin te rɛy wi̱c kä Juba kɛ ɣöö dee yɛ run tit kɛ duɔ̱ɔ̱pädan ɛn ca yiëëckun cakɛ dee bath kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee ja̱l wa̱a̱ dee jɛ päl ɛ Nuääri kä go̱o̱rɛ jɛ bä ɛn ɣöö ji̱n mi jäl yɛn raan bä dee yɛn jäl ala nɛy ti cop kɛ rɛw kiɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan. Ci bi cu gui̱ny ɛn ɣöö ji̱n ti kɛ mäni kut ti ja̱a̱ŋ thil mi dee kɛn lät kä ji̱. Nɛmɛ cɛ kɔn tuɔɔk kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Ɛn ja̱a̱ŋ la kɛ naalɛ kɛn ka näk ni ciaŋ but ca ja̱a̱ŋ ŋa̱ckɛ. Kɛn ja̱a̱ŋ cikɛ raan dee päl. Ja̱a̱ŋ thilɛ kɛ päl päl mi ca ji̱ ji̱k ɛn ɣöö ji̱n Nuäär dee ji̱ dhil go̱o̱r gua̱thdan a ti thi̱n. Cia bi gui̱ny jɛ ɛn ɣöö yɛn kiɛn safe gua̱thdan ti yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö nɛy ti dee yɛ go̱r guäthnikun tin kɔn tin ti yɛn thi̱n, duɔl yɛn, ŋa̱r yɛn. Cu jɛ guic ɛn ɣöö mi ti kä Juba kä bi lar ɛn ɣöö ko̱r ɛ tuɔɔk dee wi̱c Nuäär ɛn ɣöö cɛ dee cop kä ji̱ gua̱thdan ti thi̱n. La raan la cärɛ gɔaa kɛ ɣöö ci riɛk ɛmɛ cɛ bi tuɔɔk kä jɛ. Ɛ dee kɔn dhil ŋa̱c ɛn ɣöö näk ɛ ca näk dämandanä wut Nuäärä nɛmɛ Doctor Pur Jɔk ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi go̱o̱r dee jɛ ŋa̱c ɛ nɛy diaal. Ci nɛy diaal ci kɛn dee biɛt. Dee ciötdɛ dee jɛ kiɛɛth kä dee jɛ liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ci kɔn raandan ci kɔn ɛ jakä ɣöö ba jɛ näk rɛy wec kä Juba. Ɛ juɔ̱ɔ̱r tin kɔn tin na̱k kɛ kɔn. Jɛn ɛ dɔktɔr cikɛ mɛn ŋäc kɔn ɛ. Tëëkɛ gua̱a̱th mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy Nuääri. Dee Nuäär derɛ kɛ luäk kɛ ti ŋuan. Duundɛ ɣöö täämɛ ca tëkdɛ ca jɛ ŋo̱o̱k kɛ cäk rɛy wec kä Juba ɛ ji̱ tɛ̈r ti ca lat ɛn ɣöö ca kɛ ŋäc. Kɛn ji̱ tɛ̈r ɛ tɔ̱ diɛw jɛ dee kɛ mal jek ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi ŋa̱ckɛ gua̱thdan ɛn te hotel thi̱n kä Muniki. Ɛ rɛy hotel kɛn ɛmɔ go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee ram ɛmɔ dee jɛ wä go̱r thi̱n ramdan ɛn mi näk raan. Kɛ ɣöö jɛn gua̱thdan dee kɛ jek thi̱n. Kɛn ji̱ hotel kä dee kɛ kɛp kä dee kɛ thiec kɛ mi naan cɔɔdɛ la̱t. Ci dee ben in a baŋ. Yɛn nɛy ti kɔn te rɛy kä Juba kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö mɛt yɛn ŋäc nɛy ti kɔn tin te kä Kiir Mayardit. Mi ji̱ ram mi thiec kɛ Kiir Mayardit go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ti̱ti̱ dee yɛn kɛ dhil ŋa̱c. Kä dee yɛn kɛ thiec, kɛ ɣöö dee yɛn mɛ ci tuɔɔk dee yɛn ŋa̱c ɛn ɣöö tuɔɔk ëëdi. But min bia ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ nɛy tin te raar la Nuäär in kɔn in te raar. Ŋäc kɛn mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ ɛn ɣöö yɛn kuayɛ target rɛy wec kɛ kui̱ riŋ tin kɔn, dee wi̱n ɛ Nuääri gua̱a̱th ɛn ca Nuääri, ca kɔn mak thi̱n ɛ juɔ̱ɔ̱r. Ŋäc yɛn ni ciaŋ te li yɛn a liŋ ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk kiɛ ci na nyieny. Na ci kɛn nyieny baŋ ɛ nyɔk mëë mɛn bia ŋa̱c bä riɛk ëëdan ɛ ci tuɔɔk kä Nasir gua̱a̱th in na nyieny thi̱n kɛ dee ni ja̱a̱ni. Cɛ dee kɛn ɛ ca kɔn target. Di yɛn dhil ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti col kɛn nɛy kɛn kɛ piny. Ɛn mi ɛ Nuäär mi miŋ dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee lar ɛn ɣöö cɛ liɛŋ kɛ mi ruac mi lat kɛ mɛn i̱ tɛm. Ji̱n bi lar ɛn ɣöö cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit kä jɛn ɔ ba yɛ näk rɛy wec kä Juba. Ŋuɛ̈n ram mi dee mi näk dhɔr Nuäär gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɔr. Cɛ dee gua̱a̱n ɣöö dee yɛ näk. Kä lat yɛn ɣöö kɛ yɛn ɛ ti cuŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ tin kɔn tin la tin te piny Kiir Mayardit. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee yɛn ɛ liŋ, cuut ɛmɛ cɛ yiëëdɛ cɛ jɛ bath kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cä gua̱a̱. Hotel ɛmɔ mi nak jɛ thi̱n ɔ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee jɛ investigate ɛ gua̱a̱ dee nɛy ti kɔn te thi̱n dee ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi tuɔɔk. Okay, kä mi cɛ kɔn däk dee cu ŋa̱c ɛn ɣöö dee ram tëkdɛ dee jɛ ku gaŋ kɛ ga̱ŋdɛ ci rɔɔdɛ dee lɛ jakä ɣöö ba jɛ näk. So jɔw mɛ ɛ jɔw mi cɔɔdɛ la̱a̱t ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛn ŋot ko̱r ŋot kɛ thi̱n ɛn tämɛ ci mi ruac kɔnɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee yɛ rudun gaŋ. Jɔw mɛ dɛɛr wek kä yɛ. A ce̱tkɛ mɛ ŋäc yɛn ɛn ɣöö rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, especially kä North kiɛ Tonj North kɛnɛ Mayom thi ko̱r tëë thi̱n. Kɛ jɔw ca lat pan kä jɛ, ca lat ɣöö ca nɛy ti cop kɛ 15 ca kɛ näk, nɛy 10 kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ dhiec kɛ Nuääri. Bia dhil ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r diaal a ti tuɔɔk kɛn dee wec. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ ram mi te rɛɛ kä Nuääri dee ji̱ dhil go̱r kɛ jɛn mi naan ci tuɔɔk dee wecdan. Ŋa̱cɛ jɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ce̱tkɛn kɛ kɔn bä kɔn ɛ kɔn ɛ cual kɛ Nuääri ɛnɔnɔ. Duŋni ɣöö Nuääri kɛn i̱ kɔn la bit ɛ cäŋ tëë mi ci tuɔɔk gua̱a̱r di la raan ŋäcni ɣöö dɔ̱ŋ cɛ bi ben gua̱thdan tëë thi̱n. Dee yɛn ciaŋ mɛ dee yɛn ɛ päl dee yɛn run gaŋ, kɛ ɣöö ci riɛk mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ dee la tuɔɔk kä kɔn ɛ nyɔk. Mi ci raandan kɛl ci yiëëdɛ jiɛn ɛn walɛ kä ca jɛ näk ɛ näk mi kua̱ckɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö thil rat dɔ̱diɛn mi dee la li̱w kɛ gua̱a̱th ɛn bëë dee na dee kɛ ja̱l kɛɛl. Wi̱cdun a ci bum. Wi̱cdun a ci bum kɛ ɣöö bia tëk ɛmɛ bia jɛ gɛr kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gua̱a̱ni jɛn. Cua run jakä ba yɛ misled ɛ nɛy tin kɔn in la ja̱a̱ŋ rɛy wec kä Juba. Tiɛɛdɛ ro̱o̱dun, tiɛɛdɛ kuakun, kɛ ɣöö bia kä gaŋ kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ci kɛn diɛɛr kɛ ram mi dee kɛn ɛ näk. Sometime dee lar ɣöö ram mɛ mɛɛdä. After that bi wee end up ba wä näk ni ji̱. Go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee yɛ run ti̱t ɛ jɛn jɔwdan go̱rɛ jɛ nyuak yɛ kɛl bia te mal.